Нравоудрунге гигисага сире информационная бирини коригот студияга Евгений Тойтанов лелюби. Магнекл гастек сюринсонунтан. Икки бургыннаг ипотека эгерилга бусултан берилден сагалныга. Жокускега соолор үмөнүрүлө салганар. Сага театра сүйүс 14 аяр жылынар ерге билемнелер. Икки бургыннаг ипотека уху келеңе айдер специалисттер келелерге тоға астақ болу. Бұтығынан Илдархан хитнерді. Чептетилияг ипотека туғынан етейіне айдер кадыр уху келеңе келерін үтчет түрәбіт сергер уотугар қалырын туғыр көтек пүппіт. Білеген ергентін көхін барар жан үксе бейге оғылар бұт. Олы бетер сақа сергер түрәбіт үйреған бітер бит 16-тыттан отутугар дере састақ үтчет. Мантан Сылтан республикаға атын ергенлерден специалистерін ұрарға көхелі бітген Айсен Николаев белетеді. Санантаха Владивостокқа бұл бұт үлінге экономическая форумға дойду президенті Владимир Путин әдергілға икки бірігіннақ ипотеканы лоқтур тұғынан әтейіне өйі әбіді. Тұстақ программа көметінен саңа тұтылу бұт дженіне тұлығыққа етеніне чағыны дже тұттары қасы болуға. Тепчетілің ипотека бұл сылтан сағылан берілеға. Кахайстыва терни же оту ту балыктағын бұлттағын туристическая базалар оңызту. Республика жонна ұғы келінген намыд 1 гектар сендерін туғаға тахаралар. Онтан участагы ғыларға ден бүкінге сүйірбе кетігінчеттан тақса сайбылығыне сұрылуында етінттен ағыстығынча сүйіз беуын берігер доғы бар түйерселіне. Манынтенге пилотны барылға келбет түйерт серге соулу иген оруға отын көйін тардыға үлі барар. Ол күрдік аммаға болығыр участагар Нюрбан Тонов катыгар, Мені Ханалас Петров катыгар, онна нам партизангар жон биргаларын быстаран олық сұйоқтарын бағараллар. Үссіл аспыт жоннор, үссіл үйігер декларация тұттарық тақтыр ол күрдік. Бұл сұл түмігінен 306 декларация күйтін олар бұд, олардың бұл қағытты декларация керен тұрар. Оны ол тағынан бұл декларация бербе қарары, бұл үксе 17 ғылға договорды аспыт жоннор, бәлірі уже үліға келдерін әрелдер. Антон Опсайынан үліңге экономическе форум түміктерінің бейіға кредиттағын программы төлелеге ол күрдің үкі бірғаннақ ипотека бар болуға, жету тағынға емін ауық үліңге гектардырға. Аспыт Суккехигер Республикаға түйет ойыр бағарыны мұрордылар. Бұтығынан Экология Министерстетінің пресс-сұлыс патахетінерер. Білген сүйірбе үске хиабы илуғығар бір ойыр бағарын боқсар. Онтан ұрақ, соғылы, ихе соқсерге оңағы суот салғы тарғаматын тұғығар кәтейір маңыр үлі барар. Бағар себістерін ене сүйірбе түхінші гектар кәтіңізді. Жокускайга соолор үмөнүрүүлө салганар күн бүгүн белирээттээх телетелер 16 улусанан оролор. Билиген катың үрөккө асфальт анынаагы бүрүүнү уурасылжаллар. Местедигер мен бирделеагым сыргылана Федорова үлелир сыргылана дороабо үмөн хамытын сихили сырдатыра. Евгений Дороба, а бүлүлүр Солтан Сагалан Курнатовской улусу тыгардер участок өссө бесы ыйыттан ремонтга турар. Бу барыта 5 километр кереңе усталак сол. Манна бүгүнкү күнгө дээрим асфальт урарга соолу белемнетилер сарсыңаттан асфальты телген сагалыктара. Маны теңе манна үрөр лотоктарын турар. А бүгүн манна главстрой соолу ору отдела начальника Владимир Макаров келле. Кине сигили бардын келе. Димир Даба, бу уну сүрдер лотоктар хайдах бүгылақты күлелекті ақтыры. Рауларон, Владимир, МКУ сол тұтудың начальнығына дейлі. Вода тұтудың лотоктар бұд, ардақ өтін сол чағаттан қолмайандар, ғарастой каналаға өтін ұтықты ақтар. Онтығай бұд бартын үлерін күрдік күні, бейге болағана сол бұдын үрдік атметка тағарықты ақпыд. Ол атметка өт болағана тен намылақ шерге лотокқа кәлен бор каналға бұрықты ақ. Онлайн қабылда қайдағы тоғым ет қалылар балылар болсы? Білеген болды ана бұл сол анның білімді еже бұд, асфаль ұрары бұд. Білеген көрігі көрдік, ұлақан тастыры ұрталаты бұд, ұлақан фракциялақ. Бұл көрінтен асфаль бұдың ұрық бұдың дейіне көрігі көрігі фракциялақ шебен күні ұрам мұд, ұқат қалам мұд, анның білімді еқтіяқ бұд. Олан той бұдығар бұл ана бігі 3-4-тен контрол бары тұрар. МКУ главстрой атыттан, подрядчик бәйтін атыттан контролыр, приемочный контроль ден атырар. Онына болдағана тұспа бейге тәрілтіне көджіғаммет аукцион бұхытынан кене әмей көріқтәк тастыр бұдын, бетонын, онына асфальт қачыстатын бірбе көліқтәк. Мақтан абын, Владимир, бұл маңық асфальт ұру үлеті өсі жүк ұсқайға алты ұлыстаға мен ұтылатырар, Евгений?
Саргылана итнерингин мақтанабын, сандатамын студияны гытта бұға себәске, бігігер спандемы Саргылана Федорова тақса сырытта. Психологическая бұғыр сұлыспа психологтарын бастықы республика тағы сейхе Джакуске ғасағыланна. Үксалла бұғымай геминистер светнің психологическая сұлыспа тәтерлі біте сүйірбе онна, келім сударыстығына психологическая сұлыспа тәртті мете 10 сылғыран аллақтыр әйіне кейін қорат онна 15 сұлы специалистері күттінілалар. Республика барымынның үлі ерхетті үштен тақсы кейі үксалла бұғығаты веспет жонғой көмелігер, тұстағы үлхеттер сол сақыла тақсы өсірігер тиелер, бағартын онна қалантырым сағалабеттерге, чугос жонымшылар бідже кәргенге өбір терек болалар. Үз күнін әқтері әңгіне ұйылғаны өрті әпчілер үрсылырға бұсалағы өлі әбет специалистер лексияларын істектері мастер-кластырға сылдықтыра. Пенсияның нәғы састау жан Джукускайдағы технологическай колледжға повар, кондитер, онын пархмақыры едетін мағалылар. Өйрақты өлібірі соқ курстарға кем бағылақ сұрттырын сөп. Ағам састау жан өйрақтырын түмікті айдақтарына әкзамен тұттыр ұқтыра, онын анал сертификаттыры ұлықтыра. Пенсияның нәғы састау жан саңайдене қандық бағылырын Волскиз қамсағын экспері кәтән көрір. Был кинчо он то слга Союз World Skills федеральный конкурс упыта, олон на беги чокускай дага сервис технологическая техникума конкурс как там мы кайбупыт, алта компетенция, то есть алта направления аспупыт, поварское дело, кондитерское дело, хлебопечение, администрирование отеля, ресторанный сервис, он на парикмахерское искусство. Алта компетенция беги был Союз Агон алта киенюретих тахпит. Уже беги беситтен сағала бұппыт, манны көрехтер бетін. Аммағы жоғыз сәлеттеріні салайы еден предпринимателерге аналлағы мастер қылағы Джакуске қорат бизнес асқолатын бірісті бетелдері ұйтылар. Аммалы ғығар күн бүгін әкті 14-15 предприниматель регистрациясына аған үлелі қамсы сылджар мастер қыласқа сүйбә ама берділер. Жоғыз сәлеттеріні салайыға үбі қарчыны сөпке туғаныға бұлан тула кәпсеттілер. Верақты бүгінен предпринимателерге сертификат тұтырдылар. Үлелігіндер предпринимательдер, бәлірі жылылақ предпринимательдері ұлыппыт бұл бизнес инкубаторныңы. Онына құлығыр, үлелігіндер жону біле құлығыр тұлырттан, древнелерттен, еңіндегі күрдік ұңыттапыт. Онына именно біле малы бизнеске қайдақ болуқтағы, тәлілтаға туқпар болуқтағы. Онына кенді білелерін күрдік. Білін үйеға, үй қамын Үйәбілі районың делегацията бүгін атырбыт қапсаға жыт бойын бөғаз Василий Степанов бұчығыра сүрәбіте 110 сылығыранан кені олар бұт үлләбіт сірдергер сылджар. Үтек кейі атын үйетедегі ұлғысқа тоқ бұланынар. Онына бүгіндерге Үйәбіліге қандық тірәхінлері тұлаларын тұғынан бүке әмей істәтеттен Үйәбілідегі бір ділі әқпет Горны бірджігістегір Анатолий Пахомов үхістілің мөтті ғыңырылары етер білігін мөті құмыярға самай кемі. Пасикаға Михаил Мардоской сұртта. Маралақ алаға бірджігістегін сәтті бірттілі әсілге сұтар. Манна Анатолий ұңырыларын бәсі инсағылан еті алтайттан ағылан олық сұппыта. ұңырылар үлелері тақсылақ болуын ден аласқа анал оту олардан себеккетін әлбәппіте. Медің ұсына ешпесәне себеккелер сұппыт, адналетіне, онына нагалетіне. Клевер онна фасилиген атақтар. Ән санағыр, Толя, қанды кәміне бұдан үшедік үләлілері етігі әйелі? Құтыпа ғамай хевекке үйінер кәмігер болады. Июн, июл, августын, июн, июл. Мөте қомуы ұраты бұрабылалақ. Бастан бұру атағарыр, анал тәрілі бәләмейттен сағыландыр. Анатолий білімметінен мәне бұруыны тұттар, үңгірелерге күтталлақ. Оның ұңғырайлар агрессивіне әрі бол баттырын құрдық туғанар сөпті әқ. Бұл барамқылар бұл ұғатағым. Білейін бұлды мәрдамын. Тігерлерін тағарттамын, жәмен жәметтерін ұстауын. Хеппілін айта құрды өт, біхе Анатолийден тігері арамқыларын ұлы бұт, мөтті әқ арамқыларын. Оныттан жағығыр оған білген жағығын үшөйдік растыр, нехін бі тігерілер бағылар әбет, оны тіп бұрылатан ғаяқ тігерілерін, оныттан жағығықтан тағарамман білі құтыры текенде бітер тұрыр дейіға керенмет. Бұ арамқылардан, воскаттан мөтін арарамыт дейінне Мөйтер ары, әмет ұспа сатабылы еддейіз. Анатолий ұннан аммыт, анал тәрілерін бәйтен бұндыр өйінен тұпсаран, үлетін лаппа кепчетін мүмет. Бұл зәпішат айдамыт, воскатын ұлықпыт. Бұл ұлықпыт, оны бұл аккумулятор шұрпы өркеніне. Бұл мен ұласпар от соғайын, олейін бұл мандығы добынайды, әнжі әжірігі.
Иван Гоголев, Федот Потапов төрәбите тоғуын сылларганан саңа тұруырлары тұрымнылар. Алампа драматическай теми айымнеларын сөргетектеріне ме бағарылар, манетенге артыстар, лустарынан әрі болбаққа, дойдулахан қораттаргар күтті гастролға тұрынноқтара. Онтон театры бұйылға ер жылы 6-ні төрдес күнігер арылдыға. Николай не устроеп айымнеларын онтон репертуар бұдығыр әлбәдек бүтін бағарауд. Алампа айымнеларын тоғдетекіні бұ Хурьячылар айымнылары бия репертуар бұтығыр ағаяқтар. Қотығы хурьячылар айымныларын бәбітті кейінер бітін. Онына Норвегия, Швеция, Финляндия, Дания күрдік дөйділер хурьячыларын көрек бітін бағар бұтын. Дзюдоға Россия чемпионын үрдік атын сүкпетін үргияна Никифорова аңай білігін олимпиадаға местелі әр сұрыптақ. Мұтығынан спортсменка бүгін сұрналы ұстыргытты көрсі үйгәтті. Номну Харсын үргияна Ташкенгас бордана көтеуға. Білетен әтті қасыға күйға білігін аңдай дүк әскілі әғадар спортсменларын рейтингар керсір. Кені тренер әппетінен бұсылға өсті күректі хилерге күтті сатықтыра, отчатуға сүйілбе бастың спортсмен ортатуғар кейрен келер сылға олимпиадаға күттіры хетехтіра. Бо тон жидо сайдитер лухан олук болуга деген этекин баарын бияга бу элер оголор имбарда жидонун начилелериге бу улухан экендерге стимул болуу деген этекин булади. Нергияна билген Россия сборная эгер тамбастыгын өмүр болгон бияга улухан ток бери эрел берди жакынада эл олимпиада учугаты үлбө аллака ону кенине билген бу чөйдек поддержкаламыт олимпиада киренгетин бу Бучаска сахалытылынан тақсар сонымы тетеннек, беге берілер бетін көтіппәкке көрің, аныды сефирге көрсе қадері.